Benvenuti ragazzi in un nuovo video, io sono RinoBraise e oggi siamo di nuovo su Monochroma! Bene ragazzi, direi di riprendere esattamente da dove avevamo lasciato l'ultimo episodio E mi devo ricordare i tasti Ok, le frecce Quelle novità Allora, vediamo Ah, così! Ah, sto... Bene, cominciamo alla grande Ah, gioco di merda Gioco Gioco Ah, ok Io non posso spingere niente? No E allora? Se io faccio così Ok Lasciati Affonda Ah Ah, cammino Ok Dai Questo cadrà Questo cadrà Ah Ok Tarzan Mio Dio Mi salti al pelo Mi salti al pelo fa Mio Dio Ah Sono un coglione Va bene Partiamo alla grande oggi Due errori nel giro di due minuti Bene Bravo Nino Meravissima Ah Grazie a Dio Riprendiamo da qua Ok Sta guarda non mi ispira fiducia Oh Perchè? Perchè? No, non parlo con l'essere di legno Più in alto Una spiegazione ogni tanto Di queste cagate Ok Ok, ce l'ho fatta Bene Oh Finalmente Ce la faccio Ok Un ponte Che la luce mi Mi dica che John deve essere lasciato qui E io Che dovrei farci Ah Semplicemente Secondo me Muore Pronto Pronto Corri Ok Ok E fino a qua Ci siamo Penso che Se io faccio così Così E non ci arrivo E beh John e tu No, no Non sia mai che Piano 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 Facciamo il tutto un'altra volta Devo capire Che cacchio devo farci Forza ragazzi Bambini senza nome Pronto Ok Perché io non ce la faccio No Non ce la faccio Eh Ok Se io faccio Se io lascio lui qua No Se lo lascio qua No Quindi Deve essere giocato In velocità Io ci provo Io ci provo Non ci sono Non ci sono rotti Le gambe E' un'ottima cosa Ok Forse ci sono Forse ci sono Se io salto Mentre questo scende Sono un fottuto demente Si Un fottuto demente Donnazione Ci stiamo arrivando Ce la possiamo fare Ci possiamo riuscirci Lo Lo so Ok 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 Attenzione Sì Ce l'abbiamo fatta Oh Non sono morti Ok E si va avanti E Questa è una scala per me No Allora Lì c'è un segreto Una rosa Come dovrei arrivarci Facciamo che non mi interessa Facciamo che Vado avanti E' una rosa Sta lì al suo posto E non rompere le palle a nessuno Dovrei Salire Ovviamente Di qua Ah Ah Ecco come si ci arriva Ora possiamo andare a prendere la rosa Perché adesso mi devo togliere questo sfizio Adesso devo prenderla Per chi ha rimbalzato Non è una palla Ok So Oh Gesti atletici Eh Allora Container Che cazzo di location E' questa musica Questo primo piano Che deve Beh il treno è C'è schiantato No E a me va bene così Pronto Che problemi ha Ah Ok Scendo Ce la dovresti fare Ah Bravo Ok Fammi indovinare Se io lascio lui qua Ma che cazzo serve Eeeh Non che su contenermi Corri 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 E allora Pronto Eh come dovrei prenderlo Devo correre Ah no Stai qui John Stai qui Aspetta Cazzo devo farci What the fuck Usain Bolt Ok Eh Ricordi Logica Stavo morendo male Ma neanche la tiene la cassa Vabbè Ehm Non facciamoci domande Dannazione Bambino maledetto Ehm No Apri Prendila Ok E io Dovrei Dovrei poter Ok Ok Cos' Gioia della vita Ce la fai Sì Ok Che cazzo è il padrino Le scatole che spawnano a casa Vabbè Sono su un po' No sono sulle retaglie Treno Quando vuoi Sto scazzando Sto scazzando Vai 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 No Mi sa che l'ho chiamato appena in tempo Sì Come dovrei evitarti Ok E dall'altro lato Non ci pensiamo più Ok Posso metterci i piedi Si Qua Mi sorprende sempre come non ti spezzi le gambe Però Perchè farsi domande Ma che butta di culo incredibile Lo uccido? No Ok Prendo John E si va No Come scendo? Ma perché ti devi aggiappare al bordo E poi attaccarti alla scala? Scendi per la scala Mio dio Non è di buono spiccio sta musica Basta vai a chiedere? Sì è vero Perfetto Il barchino Cioè Perché remare sulle barche Quando Pac E va Già arrivati? Ma io perché devo sapere sul tettuccio Per scavaccare La pasta di fianco Ecco Ecco Mi sa che cominciano i cazzi Allora Ovviamente Potrebbe essere troppo facile Invece Allora io scommetto che John Da quella parte Non ci vuole andare Non hai ragione Cazzo proprio Non ci vuoi stare Ma qui ci sta Quese E perché ti ho messo Solo che qualcosa Mi sfugge Cazzo devo farci Mai Quale a se stante Quindi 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 Che Cazzo devo farci No Non vuole Che caccia John Che devo fare Dirmelo E se io Arrivassi Manco Ah Ok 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 Perfetta così Grazie Adesso Adesso tutto Mi trovo Un senso Ce la faccio A non morire Ok John Qui sei perfetto Non a negare Ma stai Ah Felicità Ok Corda Sono stato addestrato Per questo A otto anni La cassa E se io tiro la cassa Lui muore Quindi Quindi E quindi Piano piano Non l'ho preso Non l'ho preso Sì Il tutto funge Se io prendo lui Tecnicamente Il fuoco è una fonte di luce Quindi tu qui Ci potresti Sta Ma sei un pezzo di merda Quindi Io Devo Ok Rifare Il giochino Dalla luce No Dall'altro lato Se io la piazzo Qua E poi faccio Tutto il giro Dovrei poter Scegliere A Così Ma tecnicamente No Scusa Ok Ok Perfetto Perfetto Pronto Qua Ecco Due coglioni Che cazzo Ok E fino a qua Ci può anche stare Numero di tegola Come era appeso Ok Pronto Ok Semplicemente Una corda Sali Eh Perché farsi domande Ma perché Stiamo salendo Su un faro E soprattutto Io come ci arrivo Con la scala E a me Sta bene Così Ma che Culo Se sbaglio Adesso Mi suicido Ah Con due ore e mezza Quando ti riescono le cose E i primi piani Sul Culo del bambino Seriamente Non misere Devo scendere qua O qua Non ci sono rose No Spero nel bene Del Ah Eh Eh Sono bravo Lo sapevo Non è vero Il culo Spero che Primo o poi Mi spiegheranno Perché Tutto sta Embaradani Cioè dove lo sto portando Sto bambino Il treno E' sempre Dall'altra Lato Dall'altro lato Dall'altro lato Tronchi E non le merendine Sono tronchi Quello è Slenderman Se mi saluta Salve Em Se sei un No non lo dico Ok Allora A me sta bene A metterti qua A join Ma se questo Carrallo Arrivato in cima Eh Lo sapevo Se lo faccio Veloce Veloce Immagino che anche lui Sarà veloce Nell'investirlo E invece no Ah Pure in velocity Veloce Veloce E dai Alpeno Perfetto Che posti di merda Hop Non è c'è il cazzo No Devo saltare Conte per forza Ah Ah Pro gaming Pro gaming Sono morto Sono morto Sono morto E invece no Sono vivo No Mi corrego Sono morto Su Ma quanto Cazzo Cazzo Di culo Dovevo scendere Vero Sì C'erano le scale Ma Ehi Rischiamo di romperci Le ginocchia Perché tanto Ci sono altre rotaie E treno Sei sempre dall'altro lato E vabbè L'avevo vagamente Intuito Che mi stesse Venendo in faccia Ma non è sceso Ah Dannazione Ok Ok Oddio Per quale concessione divina Mi sono salvato Cioè io Ho sbagliato tutto Volevo appoggiarmi Tranquillamente Con le mani Sul bordo Non riesco Non riesco Ma se io salgo Direttamente Da La corda Non lo fa Perché cazzo Ti sei lasciato Io ti ho detto Sali Dovevi solo andare dritto E salire C'è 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 Maggia la puttana Allora Vediamo di Riuscire a passare Sto maledetto Donatissimo pezzo Allora Treno Cortesemente Fottiti Ora Vediamo di Fregarlo Hop Ok Sono sopravvissuto Listo sali Bravo Bravo figliuolo Così Su Su Vedi quella corda Di legge a parte Yes Yes È un salto di merda Ok Non penso che Ripassi il treno Eh non penso Che ci sia una rosa Dai Non c'è dal cazzo Come se non ci fosse Domani Via Via Allora Tronchi E fino a qua Niente di nuovo Treno E le rotelle sono occupate Quindi è tornato Corri bimo Corri Dove caccia Mi Dove mi aggrappo Non c'è un cazzo Guardate la faccia del tipo Oh Soprattutto che cazzo è sta cosa Vediamo un tasto Fatto Ah così Sono Le 3.20 Di notte Va bene ragazzi Io direi di chiudere qui l'episodio Spero che il video vi sia piaciuto Mi racconto Commentate Mi piace Condividete il video E soprattutto Iscrivetevi al canale Bene ragazzi Ci vediamo nel prossimo video Ciao